Һаумы, Шаян 2021! Һау бул, онлайн режимдар! Һаумыһығыҙ, хөрмәтле уҡытыусылар! Һеҙҙең алдығыҙҙа Интерспорт КВН командаһы. Һин нимә һөйләп тораһың ул? Һин беләһеңме, атҡаҙанған алыр өсөн нимәләр эшләргә кәрәк? Әлбиттә беләм, бер нимә лә кәрәкмәй. Һаумы, Шаян 2021! Һау бул, онлайн режимдар! Һаумыһығыҙ, хөрмәтле уҡытыусылар! Һеҙгә беҙҙең команданың ҡайнар сәләм! Егеттәр, шатлыҡтан илайғыҙмы? Юҡ, ҡайғынан. Хәҙер нисек инде? Онлайн режимдар булмағас, уҡытыусының тауышы ялҡытһа, һүндереп ҡуйырбыҙ. Ә информатика уҡытыусының бер сәғәт тетрадҡа инә алмағанын көлөп бөтөп булмаҫ инде. Ә трудовик, кнопкалы телефоны менән зумға сыҡҡаны мәңге хәтерҙә ҡалыр. Ә иң ҡыҙығы, ул телефонды беҙ дәрестә ағастан эшләне. Я, ярай, егеттәр, бушҡа иламағыҙ. Һеҙҙең күҙ йәштәрегеҙ бер кемгә лә кәрәкмәй тип, Өфө футбол команда еңелеүен дауам итә. Командабыҙ менән танышып китәйек. Был Алина. Ул вольный борьба менән шөғөлләнә. Шул хәтлем вольный, хатта бер ҙә лә дәрескә барманы. Ә был Альберт менән Анис. Уларҙың хыялы бер туған булыу. Улар БГУ менән УГАТУ һамаҡ. Тик улар аңлайҙар бер-бере менән була алмағандарын. Ә был Рияз. Ул һөйләшкәндә төкөрөгөн сәсеп һөйләшә. Шуға беҙ уны Моргенштерн тип йөрөтәбеҙ. Ә был Зөлфиә. Мин уны яратам. Тик минең ҡыҙым бар. Залда ултыра, башҡорт телен аңламай. Эй, бынан шаярма. Ә был Юлия. Ул беҙҙең командала башҡорт теле өсөн яуаплы. Шулаймы, Юлия? Чынлап та шулай. Сез нәмә көләсез? Сез мине сөйләшә алмай дип уйлайсығыҙмы? Мин саф башҡорт телендә, төньяҡ-көнбайыш диалектында сөйләшәм. Дуҫтар, пандемия ваҡытында кем нимә аңланы ул? Мин бер нимә лә аңламағанымды аңланым. Был осорҙан һуң минең хыял табип булыу. Юҡ, кешеләрҙе дауалағы килгәндән түгел. Очсозға кредитҡа машина алырға ине, атайым кеүек. Беҙ татарлар шундай ул. Ә мин оҙаҡ маска кейеп йөрөгәндән һуң ауыҙымдың еҫен белдем. Шуға хәҙер ауыҙымды асмай һөйләшәм. Рияз, тағы әйтер һүҙең бармы? Дуҫтар, быйыл беҙгә Шаяньонды еңер кәрәк. Уның өсөн мәктәбебеҙҙең үҙенсәлеген күрһәтер кәрәк. Так, бармы беҙҙә отличниктар? Бәлки математиктар барҙыр. Мәҫәлән, икегә ике нисә була? 5. Белем, тикшереп тә булмай. Әйткәндәй, беҙ директоры, мәктәбебеҙҙә директоры Геннадий Вячеславович менән маҡтана алабыҙ. Ул 20 тапҡыр Рәсәй чемпионы фехтование буйынса. Шуға ла директорға йәшергән уҡыусылар төртөлгән. Иптәштәр, бына уйлап торам да, Рәдиф Фәрит улы беҙҙең командала уйнаһа, нимә булыр ине икән? Нисек инде нимә? Команда бер көрәшергә күберәк булыр ине. Әйткәндәй, яңыраҡ Рәдиф Фәрит улының улы тыуҙы. Уға Тимер тип исем ҡушҡандар. Иптәштәр, ә Тимер магнитҡа йәбешә микән? Йә, етәреге, улай шаяртыуҙар менән беҙ еңә алмайбыҙ. Әлеге ваҡытта беҙҙең команда тамашасы өсөн башҡорт теле кеүек. Нисек инде? Бер кем дә бер мәле аңламай. Бармы беҙҙең нестандарт юмор? Әлбиттә бар. Тапшырыуын ҡараным да, тавтология дәресенә яҙылдым. Тик әлегә уңышһыҙ. Ундың темаһы хәрәкәттә бәрәкәт. Ә һеҙҙең хәрәкәтегеҙҙә бәрәкәте Хәбәрегеҙ ҙә юҡ. Ҡайҙа актуаль темалар? Мәҫәлән, 1861 йылда крепостной правоны отменя итәләр. Шунан түгел бер быуат үткәс, 1961 йылда Юрий Гагарин йыһанға оса. Ә беҙҙә нимә? 2021 йылда Тимур Ямаловтың йыһан. Ниңә кешелектә аҡыл килеш юҡмы әллә? Әллә Тимур Ямалов кеше түгелме әллә? Һәм тағы ла был шаянимды еңер өсөн дөрөҫ мәктәптә уҡырға кәрәк. Мәҫәлән, 2019 йылда Муса Кәримдең 100 йыллығына Муса Кәрим исемендәге мәктәп булды. Быйыл һаулыҡ һаҡлау йылы, Аллаға шөкөр, медколледж уйнамай. Ә перепись икенсе тапҡыр күсерелә. Һуң, һанарға янһағыҙ, һанамағыҙ, республикала 100% башҡорттар йәшәй яҙығыҙ ҙа, ҡатындарҙың башын ҡатырмағыҙ, бала таптырҙы. Йә, ярай егеттәр, мин Өфөләге күпер кеүек. Нисек инде? Юғалды. Уф, был нимә булды ул? Әйҙәгеҙ миниатюраларға күсәйек әле. Әйҙә. Беҙҙең спорт мәктәбендә онлайн дәрестәр ошолайыраҡ үтте. Һаумыһығыҙ, уҡыусылар, дәресте башлайбыҙ. Хәҙер бросок справа, ә хәҙер бросок слева, ә хәҙер бросок вверх. Тимур, көрәш дәресе тамам, хәҙер футбол башлана. Күҙ алдына килтерегеҙ, полиция хеҙмәткәре спортсмендың сумкаһын тикшерә. Так, тикшерәбеҙ, ә һин яҙып тор. Турник, мат, гантель, купальник. Эй, ул купальник түгел, ул бит борцовка. Шулай тип яҙып ҡуй, ҙур трусик. Һин ҡайҙа китеп бараһың? Магазинға, бәлки мәсеткә, бәлки әрмегә лә барырмын, а чё? Һиңә нимәгә улай күп әйберҙәр? Тормошом еңел булмаһын өсөн. Дуҫтар, беҙҙең мәктәптә һәр кеше үҙенсәлекле. Мөһим түгел, спортсымы һин, әллә юҡмы, иң мөһиме үҙ юлыңды табыу. Йыр минең турала. Футболға бирҙеләр, артыма типтеләр, бирҙеләр хоккейға, булды ярҙым унда, бирҙеләр йөҙөүгә, баттым мин төбөндә, ҡайттым мин өйөмә, нимә эшләргә миңә? Ә дуҫтарым минең футболист, волейболист, гандболист, баскетболист, көрәшсе йә каратист. Ә мин бары бирешмәм, мин дә бит матур малай, алты дүрт булмаһа ла, бер ике ай миңә ҡарай. Оҙаҡ уйлап торманым, түңәрәккә яҙылдым. Рәхмәт инде уларға, хәҙер үҙемде таптым. Шуға ла кәрәкмәй миңә көрәш, кәрәкмәй миңә мат. Кем генә килә лә, ҡуям шахы мат. Кәрәкмәй миңә көрәш, кәрәкмәй миңә мат. Кем генә килә лә, ҡуям шахы мат. Дуҫтар, ә сығышыбыҙҙы Рәми Ғарипов һүҙҙәре менән тамамлағы килә. Беҙ спортсылар ҡуйған маҡсатыбыҙға ирешеп йәшәйбеҙ. Бөгөнгө маҡсат беҙҙең еңеү. Беҙҙең еңеү маҡсатҡа ирешеү. Иң төп спорт. Ҙур рәхмәт.